Serving 3, Peleliu. 8, serving 3, Peleliu. Time out, Ngeremlengui. 10, serving 3, Peleliu. 11, serving 3, Peleliu. 4, serving 11. 11. 7, serving 11. 8, serving 11. Time out, Peleliu. 12, serving 8. 14, serving 8. 9, serving 14. 14, serving 9. 15, serving 9. 10 serving 15. 11 serving 15. 16 serving 11. 17 serving 11. 12 serving 17. 18 serving 12. All right, you can switch to me. 14 serving 18. 19 serving 14. 20 serving 14. Time out. 21 serving 13. 22 serving 14, Peleliu el Uriul. 15 serving 22. Number 4, serving number 9. 23 serving 15. Game point, serving 15. 25 serving 15. Sei a kuk end er a second set, e kid a kuk mo er a third set. Third set, a sekum ng mo kats a Beliliou el mo merek, e a bo kats a Ngeremlengui, e bo melemolem el mo er a fourth set. Get that, get that. Switching now. Switching, so I want to see them switch. There we go. Make sure not to get me. Okay, give me some towels. Give me some towels. 2, serving 1. 3, serving 2. 3, serving 3. 4, serving 3. 5, serving 3. 4, serving 5. 5, serving 5. 6, serving 5. 6, serving 6. 6. 8, serving 6. 7, serving 8. 10, serving 8. Time out. Rongiungel. Number 1. 10, serving 11. 11, Solomon Iloman. 12, serving 11. 12, serving 12. 14, serving 12. 14, serving 14. 14, serving 13. 14, serving 14. 15, serving 14. 15, serving 15. 16, serving 15. 16, Serving 16. 17, serving 16. 18, serving 16. 19, serving 16. 17, serving 19. 18, serving 19. 19, serving 19. 20, serving 19, set Peleliu. 20, serving 20. 21, serving 20. Time out, Ngeremlengui. 31 serving 21. 22 serving 21. 23 serving 21. 10 points, serving 21. 25 serving 21. Ngeremlengui won the set. Me kede mo melemolem el mo er a fourth set. Fourth set. Sekum a Beliliou a win er a fourth set, e mo merek a game. Sekum a Ngeremlengui a win er a set, e mo melemolem el mo er a fifth set. 370, penalty. 173. 273. 373. 474. 574. 674. Ngeremlengui. 576. 775. 10, serving 5. 11, serving 6. 7, serving 11. 8, serving 12. 13, serving 8. 14, serving 8. 15, serving 8. 9, serving 15. 10, serving 15. 16, serving 10. 11, serving 16. 17, serving 11. 12, serving 17. 13, serving 17. 18, serving 13. 19, serving 13. 20, serving 13. Timeout, Peleliu. Irrai plate number 5320, white Camry, registered er a ngklel a Ulong, Sylvia Walter, please move er a mlim. Color plate number 22156, registered er a ngklel a Chanel Blesam, white el Vanguard, please move er a mlim. Net violation er a team er a Ngeremlengui, me a score a mla mo 14 serving 20. 21 serving 14. Ngeremlengui. 16 serving 21. 15 serving 21. 16 serving 21. 22 serving 16. 17 serving 22. 23 serving 17. I gotta be on the watch shot, man. I gotta be on watch. 18 serving 23. 19 serving 23. Time out, Ngeremlengui. Game point, serving 19. Game point, serving 20. 25 serving 20. And that's the end of the fourth set. Seikid a urekelel a fourth set. Me kede melemolem el mo er a fifth and final set. Again, sel plate number, Airai plate 5320, white Camry. Registered er a ngar er a ngklel a Ulechong Walter, please, e moutekangel el mo move er a mlim. Dirrek el Koror plate number 22156, white el Vanguard, registered er a ngar er a ngklel a Chenel Blesam, please, e mo move er a mlim. 1, serving 0. 2, serving 0. 1, serving 2. 3, serving 1. Ngeremlengui. 2, serving 3. 4, serving 2. 3, serving 4. 4, serving 4. 5, serving 4. Time out, Ngeremlengui. I'm overcoaching. 5, serving 5. 6, serving 5. 6, serving 6. 7, serving 6. 8, serving 6. Switch. 8, serving 6, Ngeremlengui. 7, serving 8. 8, serving 8. 9, serving 8. 10, serving 8. 9, serving 10. 10, serving 10. 11, serving 10. Time out, Peleliu. 12 serving 10. 14 serving 10. Time out, Peleliu. 13 serving 10, Ngeremlengui. 11 serving 13. 12 serving 13. 13 serving 13. Game point, serving 13. 14, serving 14. Game point, serving 15, 14. 15, serving 15. 16. 16 serving 15. 17 serving 15. Teleliang bronze medal. Team captain, Beliliou Ngeremlengui. Team captain, Ngeremlengui. Beliliou, ng diak morael, after tiang e kede mo er a awarding, e. Beliliou. Ng diak morael, after tiang e kede award. Check, check, test. me a le uaisei el lsekum ke morrenges er tiang el okiu a EPFM Eco Paradise, e sola kede already er kid el kirel sel championship game er a volleyball championship. E tia kid a omuchel er a time a bo mesa tirka el teams el ngar tiang, e ng Angaur versus Koror State el mo er sel championship game, me kede kmal excited er chelecha el time. Morrenges er tiang, e tiang a merael el eko er kemiu el okiu a EPFM Eco Paradise, dirrek el okiu a TMC, brought to you by IOM. Aisei, me a le kora smiich a game, betok a rechad el mle oeng, me a omko er a ngerang ngerang, e mo er a lemei er a Spiders Gym, e mo oeng er tia el game er chelecha el time. 08, 00. Okay, once again, merael el eko er kemiu el okiu a EPFM Eco Paradise, me a dirrek el TMC. Tia el live er kid a brought to you by International Organization of Migration, me a dirrek el US Embassy. Mla game, e kora kmal klebokel el kebesengei ngar er a beluu er a Oreor. Er sel hometown er a sel one er a team, Team Koror versus Angaur. Tirka el ngalek er a Angaur el obai el becheleleu, kora ngar er ngii a blue er ngii, ngar er ngii a flag er a Belau er ngii, me a flag er a Angaur. E me a le kora klebokel aika el bilir a coach er a Angaur, a ngii ngike kid el Saki. Omes er a team er a Oreor e ng blue a bedengel, melemau a bedengel a uniform er tir. E becheleleu aike el llechukl er ngii a lebetok a rengar er a team er a Oreor. Se er a temel a opening ceremony e ng ultuilsakedii sel track and field, el mle over 200 some a re participants er sel team er a Oreor el mla er a sel opening ceremony. Me a le kora excited me a team er a Ngeaur me ng dirrek el kmal kora betok a remle oiendang el, a remle oieng el mlei. Tirka kid el kmal mla sekedii a chelsel tia el Spiders Gym, e tia el Spiders Gym a kora kekerei el gym e Spider, a lsekum ke ngar er a EPFM, e tia el gym er kau a kekerei el gym e ng di sebechel betok a rechad el mei er a chelsel e oieng, me a omko er a ngerang ngerang e mo er a lemei er a Spiders Gym, oieng er a team er kau. Oi, a lsekum ke oieng er a team Angaur, a lechub e ke oieng er a team Koror, e mo er a lemei er a Spiders Gym, tia kid sel Belau Games Volleyball Championships. Right, se kid a diu, me aike kid el teams el mla start el kora ready er tir. Tia kid el practice, sel mle last el game, e lsekum kom omes er tiang el okiu a EPFM, me a lechub e kom omes er ngii er a TMC YouTube channel. E sel mle last el game a mle consolation game. E tia kid sel championship el mla omuchel me mready er kemiu. E a MC tiang a Bitelaol, e kid el ngar sel obengkel a team er a PNOC el kuk ngar tia kid. A ready er kid el mo omuchel er a game. Test, one, two, three. Okay, and once again, tia merael el eko er kemiu el live. Tia kid a team er a Oreor el mla ready er tir, team er a Angaur el mla ready er tir. Kid a umpire el mla set er tir el kirel sel Aika kid a Aisiub el obengterir a umpire, me a each el team el olecholt a kmal ungil sportsmanship er a delongelel aika el two el team. Angaur versus Koror. Okay, a betok er tirka el members a di mla ousekool a volleyball er a kmal mla mo meketeket el mei er chelechang. Betok er tir a mla er a high school e omuchel ousekool a volleyball. Betok er tir a sel bo el Belau Games e tir a mla start el practice, e ng di betok er tirka el ngalek a dirrek el kmal di ousekool a volleyball er a even me sel lak a Belau Games, e kmal kora excited el omes er tir. Team er a Angaur a dirrek el kmal betok a kekerei el ngalek el teloi er tia el team er a Angaur. Again, me a ungil kebesengei, tia el game el mo er ngii er chelechang a sel gold medal game er a delongelel a beluu er Oreor me a beluu er Ngeaur. Ngike el first referee er a gold medal game a ngar er ngii a Obak Sato. Second referee a ngar er ngii a Tarimel Charles. De mo mekedong a ngklir tirke el 4-6 er a beluu er Oreor, me ngike el ngar er a position 1, number 7 in uniform, Haina Mamis. Position 2, number 4 in uniform, Vanessa Sali. Position 3, number 9 in uniform, Uob Adelbai. Position 4, number 1 in uniform, Isabel Kudal. Position 5, number 2 in uniform, Colin Gibbons. Position 6, number 8 in uniform, e team captain er a Oreor, Lily Kerradel. El obengkel a coach er tir el Kenny Reklai, me a assistant coach el Paul Adelbai. Team Angaur, position 1, number 8 in uniform, Kesiil. Number 18. Position 2, number 28 in uniform, Vilmasio. Position 3, number 2 in uniform, Chire. Chaira. Wamengke Chaira. Position 4, number 10 in uniform, Destiny. Position 5, number 6 in uniform, Andrea. Team captain, Angaur. Position 6, Number 15 in uniform, Mitoko. Number 11 in uniform, Chinese Merem, libero. Number 17 in uniform, Berlin, libero. Lobengkel a coach er tir a Saki. Again, tia el gold medal game. Best of three out of five sets. 1 serving 0. 1. 2 serving 1. 3 serving 1. 4 serving 1, Koror. 5 serving 1, Koror. 6 serving 1. Koror, timeout, Angaur. 7, serving 1, Koror. 2, serving 7. 3, serving 7. 8, serving 3. 9, serving 3. 10, serving 3. 11, serving 3, Koror. 12, serving 3, Koror. 13, serving 3. 14, serving 3. 15, serving 3. Timeout, Angaur. 15, serving 3. 16, serving 3. 17, serving 3. 4, serving 17. 5, serving 17. 6, serving 17. 18, serving 6. 7, serving 18. 8, serving 18. 9, serving 18. 10, serving 8-10. 19 serving 10. 11 serving 19. 20 serving 11. 21 serving 11. 22 serving 11. Sub, Angkau. Number 12 for 18. 23 serving 11. 12 serving 23. 10 point, serving 12. Correct. 14, serving game point. 14, serving game point. 25, serving 14. End of first set. Score 25-14, Koror. Okay, me a le uaisei e domes a temed er chelechang e ng mla mo 9:30. Me a le kora mle mereched sel first el set er chelechang el Angaur versus Koror. 25-13, e mle team Koror. Oi. E le kid a tia el omes er tir er chelechang el kuk mla switch a courts. Are ready el mo er sel second set. Once again, Team Angaur versus Team Koror Volleyball Championships, right here at Spiders Gym. Right, live er a EPFM Eco Paradise me a TMC, brought to you by US Embassy and IOM, International Organization of Migration, promoting human rights and gender rights. All right, me tirke el team a ready el mo sel second set. Ikluk el ouchais a se a gym a kora kmal mla mo meseked, e kmal kora betok a rechad el mla mo kingellii el mei. E ng di kmal dirk sebechemiu el mo kingellii el mei er aika el bkul a tia el gym me kom kuk oeng er tirka el teams. Team Angaur versus Team Koror. E kmal betok a re professional athletes el teloi er tirkang. Omes er tir el ousekool er chelechang el kau a bebil er tir a mla er a Olympic Games, bebil er tir a dirrek el mla ousekool a aike el previous el Belau Games. And then dirrek el kmal betok a remekekerei el ngalek el ousekool a Belau Games for the first time. Ketengir el ousekool a Belau Games. Me a le kora dirrek el oeng er tirka el betok el ngalek el mla mo klou e mla mo sebechir el join er a Belau Games. Right, e kid a coaches er tir, kid a Kenny me a dirrek el Saki, el kora prep er a team er tir, el ready tir el kirel sel ongeru el set. 2023 Belau Games, Angaur versus Koror. E a lsekum kom omes er tia el live er a EPFM, Eco Paradise, TMC YouTube channel. Tia ngar er sel TMC YouTube channel. Lsekum kom omes er ngii el live, e sebechemiu el rongesii, me a lechub e sebechemiu el ungil mesa kid. E make sure kom tir a like, e dirrek el subscribe. Okay, se kid sel horn el bla el hit er ngii, me kede mo ready el mo er sel second set. Angaur versus Koror. 1, serving 0, Angkau. 3, serving 0. 5, serving 0, Angkau. 1, serving 5. 5, serving 5. 6, serving 5. 8, serving 7, Koror. 9, serving 7. 10, serving 7. 9, serving 10. 11, serving 9, Koror. 10, serving 11. 11, serving 11. 12, serving 11, Angkang Tamaib Koror. 13 serving 11, Angkang. 12 serving 13. 14 serving 12, Angkang. 14 serving 14. 15 serving 13. 14 serving 15. 15 serving 15. 16, serving 15. 16 serving 16. 17 serving 16. 17 serving 17. 18 serving 17. Koror. Timeout, Angaur. 18 serving 18. 19 serving 18, Angaur. 19, serving 19. 20, serving 19. Vanguard. 21, serving 19, Vanguard. 20, serving 21. 22, serving 20. 21, serving 22. 22, serving 22. 23, serving 22. Time out, Angkau. Game point, serving 23. 24, serving 24. Serve Angkau. 10 goes to 16. 25 serving 24. 26 serving 24, and that's the end of the second set. Okay, me a le uaisei, se kid sel ongeru el set el mla mo omerek. Se kid sel score el mle 26-24. 26-24, Team Koror. Oi. Me kede ready kid el kuk kirel sel next el set. Sola me a lsmii a game er a Spiders Gym. Mesa temed el chelecha e ng mla mo 10:05. E ng dirk meseked a gym er a rebek el bedengir a rechad el me oeng aika el two el team, Team Angaur versus Team Koror. Once again, e tia merael el eko er kemiu el okiu a TMC YouTube channel, me a dirrek el EPFM Eco Paradise 87.9 FM, a omomes er tiang e morrenges er tiang er a Ngerel Belau. E ng dirrek el sebechemiu el leave a comment, kom ngmasech a Facebook el mo er sel, I mean, kom ngmasech a YouTube el mo er sel YouTube channel er a TMC, e kuk leave a comment. Se mlo ouchais el uase kom ngar er a ikel beluu e kuk omes er tiang el live, el eko er kemiu er a EPFM Eco Paradise, me a dirrek el TMC. Leave a comment. Let us know where are you watching from, and let us know what team you are rooting for. Belau Games 2023 Volleyball Championships. Okay, me a le uaisei tirke el teams el already team start er sel next set. Angaur versus Koror Volleyball Championships. Ngar er a Spiders Gym, tirka el betok er a oiendang el melechot a tebel e oldidiu. Me a ungil oeng er tia el kmal smiich el game. Volleyball Championships. A leko er kemiu er chelecha el 4th of July. Happy 4th of July el mo er a kuk omes er tiang el ngar er a Merikel. E kid a game el blow ngar er a Spiders Gym, Belau Games 2023. Let's go. 1 serving 1. 3 serving 2, Koror. 4 serving 2, Koror. Sub from Koror, 28, mo er a number 6. 6 serving 2. 3 serving 6. 7 serving 3. 4 serving 7. 9 serving 5, Koror. 11 serving 5, Koror. 14, serving 6, Koror, sub Angkar. 14, serving 6. 15, serving 6, Koror. 16, serving 6, timeout, Angkar. Okay, me a le uaisei e ng ngar er a smiich a game, betok a spike er both teams, Team Angaur me a Team Koror. El all time e domes e ng 16 serving 6, Team Koror. Me a kmal smiich a game, tirka kid a players el kmal kora mo exhausted, e te kmal di continue a smiich el game. Me a le bo kemiu el okiu a EPFM, Eco Paradise, me a TMC. Shout out el mo er tirke el omes er kid el live on YouTube er a TMC. The team, 7 serving 16. 8 serving 16. 9 serving 16. 17, serving 9. 10, serving 17. 11, serving 17. 12, serving 17. Timeout, Koror. Okay, three is Ambai. 18, serving 12. 19, serving 12. Vanguard. Tell RJ not to do Ambai anymore. 13, serving 19. 14, serving 19. Nice job, Ian. There we go. Oh, keep that ball in the frame. 20, serving 14. 15 serving 20. 16 serving 20. 17 serving 20. 21 serving 17, Koror. 18 serving 21. 22 serving 18. 23 serving 18. There we go. Game point, serving 18. There we go. 19, serving game point. 20, serving game point. And that's the end of third set. Congratulations to Team Koror for winning the gold medal. Yeah, that's two wins. Get my shot, get my shot. Oh, right. We need to get the other side too. We need some Koror. Okay, now let's follow the winning team all the way. Need some, Okay, me a le uaisei, e sei kid a game kung mla mo merek a sel championship er a volleyball. Koror versus Angaur. Koror a mle winner sel. Koror a mle winner sel championship. 24-20. 25-20, Team Koror, I say. Congratulations el mo er a Team Koror. Belau Games 2023. Tia el live er kid a merael el eko er kemiu el okiu a EPFM, Eco Paradise FM 87.9. E dirrek el merael el eko er kemiu el okiu a YouTube channel er a TMC. Big shout outs going out to Delilah Francisco, Banglau, Dice Ngirmeriil, Cedar, El Cedar Eledui, yes, dirrek el shout out el mo er a Nguakl el ngar er a Taiwan, oi, please, a ngar er ngii a kora ulekungil er a cowboy er a Taiwan e mnguu el mei. Okay, kede di telkib e stay tuned, e ng mo er ngii a awarding, me kede mo omes er sel awarding. Gold medal. Okay, once again, right here at Spiders Gym, sola e tirka kid tirke el teams er chelechang el mocha congratulate er tirke el winners er tia el volleyball championship, el mo er a Beliliou, el mesterir a bronze, el chelecha el taem e kede mesterir a silver, el mo er tirke el Angaur, team Angaur el silver, and then mo break e mo mesterir a gold el mo er a team Koror. Gold medalist er a Palau Games 2023 a mo er a beluu er a Koror State. E sei kid a sel gold medal el mla er a sel winning team er tia el volleyball championships of Palau Games 2023 el mo er a Team Koror. All right. Ng merek a bronze el mo er a Beliliou, silver el mo er a Angaur, and then gold medal el mo er a Team Koror. coach er a Oreor State, Kenny, me a assistant coach er a Port University, Ng diak di deluut el di kid el meskid a klou el brot el soccer, indoor women's volleyball Palau Games 2023, e mei rokui el kid el mo a klou el group picture. The teams. Koror State, sel bo mei Besa! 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 Vanessa! Okay, once again, e kid a tia el live el ngar er a Spiders Gym, e tirka el winners a mle Koror State, mle winners sel medal, ngka kid a ta er tirke el teams el ngar, teammate er a sel team er a Koror el Vanessa Saliga. Ka mo uaisei kid a seng, how did you guys prepare for this game? Well, Randy, thanks to the Koror State government with their blessing, e ng mlo sebechemam el start the practice a while back. With that leadership er a team captain el Lily, me a coach Kenny and Apple, e ki mle practice to prepare for this defend er a last 2021 Belau Games. Sel domes e ng kora betok a remekekerei el ngalek el mle kldmokl er tia el team er kemiu. Tiang mla er ngii a kora telkib el kora osisechakl, el kora from the ones that have been playing before, el kora telkib el osisechakl, el kora telkib el how to play, and how did that play out? Yes, uaisei, ng kora ngar er ngii sel dedu el uaseng training el kmo se bo el kekerei, el start el melai er a remekekerei el me soiseb er a team. Kuk bo el sebechel telkib el maximize er a team el mo diak di doruruul er a team er a bek el Belau Games. Sei kid a uchul me kede kuk kora mlo mo melai er a rechad el me soiseb er a team. All right, and so far, I mean, you guys did won gold, so, you know, how do you think all your teammates performed during the whole game? Man, I'm proud of our team. Everybody was working hard, and they're still working, and we're still working up until the last. So it's not over. But everybody didn't know, but the rest of the teams are still going. All right. How about shout outs to your teammates? Anybody out there you want to make a shout out to? Shout out el mo er tirke el team er a redil er a Koror State er a beach volleyball and also the men's indoor volleyball. All right. Me a Isengei Vanessa, el ngar er sel team er a Koror, Team Koror, el mle winner er sel medal gold er a volleyball championship er a Belau Games 2023. Thank you, Vanessa. Koror, Angaur, can we go to the center next to the net? Hale, olteng er a net. E denguu a klou el group photo, please. Okay, me a le uaisei, e tiang a merael el eko er kemiu el okiu a EPFM Eco Paradise channel, TMC er a YouTube channel. So make sure to subscribe and like our channel. A lsekum kom kmal mlo ungil remenges a ikel rokui el events el mla er ngii er chelecha el kebesengei er a Spiders Gym, make sure to leave a comment and let us know how the live went. Kora mle telkib el chappies el mle uchelel e se mle sel consolation game, ng di ki mle focus er a championship game, sel game er a delongelel a ikel two teams, Team Angaur and Team Koror. So hopefully a live a kmal mlo ungil, a lsekum ng kmal mlo ungil, please make sure to leave a comment. Let us know how our live went. The live brought to you by US Embassy and IOM, IOM el ngii a International Organization of Migration, er sel United Nations, me a le mesaul er tirka el rokui el kuk mlo sebechir el kudmeklii tia el live er kid er chelecha el kebesengei. All right, me kom kmal mesulang el tune in. A lsekum kom orrenges er tiang el okiu a EPFM Eco Paradise, e kom kmal mesulang el tune in, and please make sure to keep on listening. E sel next el game a mo sel championship er a basket. So kom kmal di omes e orrenges e kuk omtab e a lekuk ngar er ngii a somiu el melekoi, e make sure kom comment er a chelsel sel comment section. Di mle kid, kom kmal mesulang el tune in er a EPFM Eco Paradise me a TMC. Thank you all. I am DJ Ron Dizzle. Have a great night.